Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Таисия Рочева, Сыктывкарса том йӧзлы шӧринӧн веськӧдлысь. Видза оланныд, Таисия. Бур лун. Таисия, аттьӧ, мый локтінныд талун миян студияӧ. И медводз кӧсъя висьтавны, мый тӧрытъя лунӧдз ме весиг эг тӧдлы, мый миян Сыктывкарын уджалӧ татшӧм шӧрин. Том йӧзлы шӧрин. Ме зэв рад, мый уже ті тӧданныд. Да. А уна во нин тайӧ уджалӧ шӧриныс эськӧ? Шӧриныс уджалӧ уже с 2013 года, ну да, с том визьлунсӧ. Вот, но кӧсъя висьтавны, мый абу на быдлаын выйым сэтшӧм центрыс, кудз шусьӧ, даже абу быд регионын, потому что вот вообще закон о молодёжной политике петіс только в 20-м году, поэтому миссьӧм выль отрасль. Хотя уже абу выль, век нин сійӧс нуӧдчӧ, но... Ну, ті передовикъяс артмӧ, да? Ну, позьӧ и сідз висьтавны. А кутшӧм арлыда том йӧз, кӧд ті уджаланныд? Миян вот 14 арсянь 35 арӧдз. 35 арӧдз. Но сідз аркмӧ, мый до 14 лет миян дорӧ тоже пырӧдчӧны, и после 35, поэтому, да. Ну, школьникъяскӧд тшӧтш сідз карны, до 14 лет. Да, да. А тіян шӧриныд уджалӧ вит нырвизьын, да? Эм вит юкӧн. Кутшӧм тайӧ юкӧнъяс? Гашкӧ, неуна медводз заводитам, висьтыштам, кутшӧм юкӧнъяс, а сэсся бӧль подробнӧйджыка нин сувтлам быд юкӧн вылӧ. Вообще, в молодёжной политике 21 направление деятельности. И ми сійӧс ставсӧ вот сорлалім, и вот ми вӧчим вит направление в центре. 21 кӧ жӧ он кут вӧчны. Ну да, сійӧ вывті уна. Да, вот. И миян выйым Центр социальной активности детей и молодёжи, ну, уджалам школьникъяскӧд. Ресурсный центр добровольчества города Сыктывкара, тані миян волонтёръяс, доброволецъяс. Дальше центр, зональный центр патриотики, тані миян вот патриотической деятельностьсӧ ми нуӧдам. Центр молодёжных проектов и программ и центр досуговой деятельности молодёжи. Да. Вот медводдза шӧрин вылас кӧ сувтлыны, да, Центр социальной активности детей и молодёжи, да. Тані ёнджыкасӧ уджалӧны школаын велӧдчысьяскӧд или студентъяс сэтчӧ пырӧдчӧны жӧ? Кутшӧм тані уджыс? Вот миян вот Центр социальной активности детей и молодёжи, вот именно школьникъяс вылӧ направлены, именно вот с 14 до 18 лет. Но тоже кӧсъя висьтавны, ми нуӧдам сэні, курируйтам Российское движение школьников, и сэтчӧ пырӧдчӧны вообще школьникъяс уже 7 арсянь. Поэтому ми охватывайтам найӧ ставнысӧ и уджалам накӧд. Миян вот выйым и федеральная программа, кодӧс ми нуӧдам, и вот муниципальный аслыным план, поэтому уджыс тані тоже зэв ыджыд. Кыдзи ті школаяскӧд да, артмӧ, учительяскӧд ӧтув уджаланныд? Да, ми вот и уджалам и школьникъяскӧд, выйым Большой детский совет Российского движения школьников, найӧ уже, вот ми накӧд уджалам, найӧ школаас уджалӧны, как бы вӧчӧны тоже мероприятиеяс. Сідз жӧ уджалам, ну, велӧдысьяскӧд, школаын уджалысьяскӧд, мед найӧ тоже вот привлекайтісны это движение школьникъясӧс. А гашкӧ, казьтыштанныд кутшӧмкӧ конкретнӧй удж, мый вот вӧчсьӧ челядькӧд? Вот февральын миян муніс форум «Путеводная звезда». Российское движение школьников, вот некымын направлений: гражданская активность, личностное развитие. И вот по всем направлениям недель чӧж ми нуӧдім вот тоже обучение. Мед найӧ тоже налы вӧлі интереснӧйджык, и мед вермисны асьныс уже сэсся нуӧдны сэтшӧм мероприятиеяссӧ школаясас. Но шуам, том йӧзкӧд кӧ, быттьӧкӧ студентъяскӧд да, вот шуам, уджалысь том йӧзкӧд кокньыджык да ӧти кывйӧ воны тіянлы, челядьыскӧд сьӧкыд абу, школьникъяскӧд, налӧн сэтшӧм периодыс? Ог висьтав, мый накӧд кокньыджык, накӧд сьӧкыдджык, миян ведь уджалӧны, ну, абу, оз ӧти морт уджав. И быдӧн кужӧ аддзыны подход, там, код рӧбитӧ челядьяскӧд, челядьяскӧд, код студентъяскӧд, студентъяскӧд. Поэтому эстӧн сэтшӧм. Вот ті мен тӧрыт ыстін сэтшӧм пресс-релиз асланыд удж кузя, да? Ме лыдди, и ме быттьӧкӧ сэтшӧма неуна чуймис, сы мында тор ті вӧчанныд, тіян штатыд Уджалысьясыс уна? Миян уджалӧ 15 морт. Сӧмын? Да, вот, вит направление кузяыс уджалӧны, да. Но эстӧн аддзанныд, йӧзыс ӧзйӧны уджнаныс, поэтому ставыс аркмӧ. Кымын эськӧ став мероприятие тіян вонас мунӧ? Ой, зэв уна, даже он вермы лыддьыны, да. Быд лун мыйкӧ, да? Да, конечно, быд лун, и особенно ӧні вот каждая неделя миян кутшӧмкӧ мероприятие. Но сідзжӧ миян каждый сотрудник гӧгӧр выйым эмӧсь молодёжь активнӧй. Кодъяс тоже ортсасьӧны, ставсӧ нуӧдӧны, поэтому и вот аркмӧ ставсӧ охватитны. А кор вот, шуам, миян кык во, пӧшти кык во вӧлі пандемия. Тіян пандемия дырйиыс кыдзи уджыс муніс? Коліс перестроитчыны, миян ставыс муніс онлайнӧ. Сьӧкыд, конечно, вӧліс, потому что и охота рӧбитны йӧзкӧд, но в онлайне, но зато охватъяс вӧлісны унджыкӧсь, потому что онлайн всё-таки унджык. Ті уджалан сӧмын Сыктывкарын, юркарын или районъяскӧд тшӧтш кыдзкӧ? Ми только Сыктывкарын. Только Сыктывкарын. Да, да. А миян кутшӧмкӧ мукӧд каръясын, Ухта, шуам, Воркута районъясын эмӧсь татшӧм центръяс? Молодёжнӧй центръяс эмӧсь ещё Усинскын и Ухтаын. Вот, но, шуам, органъяс по работе с молодёжью выйымӧсь вообще быд муниципалитетын. Миян, вот, допустим, управление образования занимается молодёжной политикой, и ми подведомственная организация. Да. А вай неуна кежыштам сёрнисьыс, да, водзӧ нуӧдам патриотизм кузя. Кутшӧм тіян удж нуӧдсьӧ, тайӧ сэтшӧм ӧнія кадӧ зэв сэтшӧм колана пласт, да, позьӧ шуны. Кыдзи ті уджаланныд патриотизм воспитание вылын? Ме кыськӧ кывлі сэтшӧм фраза, мый патриотизмсӧ воспитайтны он вермы, сійӧ колӧ пӧ чужны патриотӧн. Тайӧ, наверно, абу дзик збыль тадзи. Ме думайта, мый абу збыль дзик тадзи. И думайта, мый патриотизмыс воспитывайтчӧ и гортын, и школаын, и кутшӧмкӧ общественнӧй объединениеясын. Миян выйым сэтшӧм движение, кыдзи «Юнармия». Миян сэтӧн тоже 2000-ысь унджык школьник, код занимайтчӧ тоже этӧн, ну, деятельностьнас. Быд школаын выйым отряд юнармии. Вот тоже налӧн выйым асланыс план. Вот миян вӧлі, допустим, «Зарничка, зарница, орлёнок» конкурс, участвуйтісны тоже отрядъясыс, различнӧй налӧн вӧлісны эстафетаяс. Студентъяслы вӧлі «Служу России» конкурс тоже. Вот, и ӧні вот парад вылын тоже кутасны проходитчыны юнармеецъяс, и найӧ чувствуйтӧны ассьыныс значимостьнысӧ. Поэтому вот мероприятиеясас и ас гӧгӧр чукӧртӧны кор, ну, ёртъяснысӧ, сідзи аркмӧ. Аркмӧ, да. А юнармеецъясыс сійӧ кодъяс, сэтчӧ быдӧн вермӧ веськавны или оз? Налӧн выйым посвящение, то есть на школаыс подавайтӧ миянлы заявка, мый найӧ мӧдӧны посвятитчыны в юнармейцы, и вот миян быд тӧлысь проходитӧ посвящение, и юнармеецъяс, ну, зэв активнӧйӧсь, ме сідз висьтала даже. Да, и да, зэв интереснӧй направление. А татчӧ ёнджыка нывъяс или зонъяс пырӧдчӧны? И нывъяс, и зонъяс. Да? Ставӧнлы зэв интереснӧ, да. Миян ещӧ мунӧ сэтшӧм мероприятие, кыдз дежурнӧй батальон, быд месяц выйым некымын школа, код босьтӧ дежурство и нуӧдӧ целый месяц вот сэтшӧм направление деятельности, ну, медактивнӧя, позьӧ висьтавны. И передавайтӧ эстафетасӧ мӧд школаяслы, и налы зэв нравитчӧ сэтшӧм тоже уджыс. Сыктывкарасъя, да, школаясас? Да, да, да. Ага. Тані миян локтӧны юалӧмъяс. А Марк Сидоровсянь: Таисия Николаевна топ. Ну, тайӧ, видимо, кутшӧмкӧ комплимент тіянлы, тіян тӧдса, наверно, кодкӧ. Тӧдса, да, Калининградысь тоже ёрт. Ага, весиг аддзан, Калининградын видзӧдӧны. А Ӧльӧш Рассыхаев юасьӧ: кымын морт шӧринад тӧдӧ коми кыв, и кутшӧм удж тіян шӧриныд нуӧдӧ комиӧн? Коми кывсӧ тӧда только ме. Прям сэтшӧм мероприятиеяс абуӧсь, ми олӧ в добровольческом направлении, кытчӧкӧ мыйкӧ вот добавляйтам комисӧ или форумъясас кутшӧмкӧ вот там, ну, фишечкаяс коми вылын вермам вӧчны. Но сідз прям ыджыд пласт пока оз нуӧдчы. Но сы вӧсна, гашкӧ, Сыктывкарын коми на школаясас оз ёна сёрнитны, вӧлі кӧ тайӧ кутшӧмкӧ районнӧй тіян организация, кутшӧмкӧ Кулӧмдін районын ли мый ли, гашкӧ, сэні бы и коминас уджыс бурджыка муніс бы. Но ме чайта, мый сэтчӧ тоже локтам и кутам нуӧдны тоже сійӧс направлениесӧ или кутам проектъясӧ тоже присоединяйтчыны. А вот, шуам, волонтёръяс кузя кӧ сёрнитны, да, тіян тоже сэтшӧм зэв ыджыд юкӧн. Да, да. Волонтёръяскӧд. Кыдзи тані уджыс мунӧ? Вот, вообще, миян ресурсный центр добровольчества аркмис 2018 воын. И вот быд во пыр унджык-унджык волонтёр, миян различные тоже направления добровольчества, и социальные, и экологические, семейные, ну, зэв уна всякие направления. И ӧні миян мунӧ как раз весенняя неделя добра. Вот понедельниксянь до конца недели. Гашкӧ, висьтыштан. Миян вот чек-листъяс быд лунын группаын петӧны, и отрядъяс, волонтёрский отрядъяс миян тоже выйымӧсь быд школаын. На участвуйтӧны различные акцияясын, отсасьӧны библиотекаяслы, мӧд сэтшӧм благополучательяслы. И помын ми подводитам итогъяс, код мый вӧчис. Ӧні волонтёрствоыс бӧръя вояснас быдмис, паськалӧ отсасьӧмыс? Паськалӧ, но овлӧ, мый путайтӧны понятие волонтёрства, мый сэтшӧм там бесплатный труд, кодӧс позьӧ быдлаын использовать, но на самом деле сійӧ абу сідзи. На и, ну, то есть мероприятиеяс вылын отсасьӧны, ветеранъяслы отсасьӧны, то есть эстӧн колӧ кӧсйыны сійӧ вӧчны. Да. Оз быдӧн вермы лоны волонтёрӧн, артмӧ? Быдӧн, наверное, вермӧ лоны, но оз быдӧн кӧсйы лоны. И, возможно, ещё оз быдӧн тӧд, мый сэтшӧм. Оз быдӧнлӧн артмы, гашкӧ, ещё на. Да, вермӧ шуны ещё на сэтшӧмыс. Ага. Тіян сэтшӧм зэв ыджыд добровольческӧй акция, тӧда, республикаын мунӧ, «Мы вместе», 2021-ӧд восянь, да? Да, да. Сійӧ ӧні пыр кадся проект, да, постояннӧй проект сэтшӧм. Да, ми вот тоже думайтім, мый сійӧ лоӧ сэтшӧм недыр кежлӧ проект, но сідз аркмис, мый заявкаяс локтӧны по сей день, поэтому. А висьтышт, мыйсянь тайӧ заводитчис проектыс? Ме тӧда, мый пандемиясянь, да? Да, пандемиясянь и коліс зэв ӧдйӧ среагируйтны, вообще всероссийская акция. Вот аркмис прям вот за один-два дня став регионъяс подхватитісны, потому что коліс жӧ отсавны, и кодкӧлы продуктаяс вайны, кодкӧлы аптекаысь мыйкӧ вайны. Поэтому вот вӧлісны первый передовик волонтёръяс, вот ме прям восхищайтчи найӧн, потому что, ну, оз каждӧй готов петны, вот страшно же вӧліс первый лунъясас, даже магазинӧ петавны. Йӧзыс эз тӧдны, да, мый тайӧ. А вот найӧ петісны и отсасисны, и вот ставыс сійӧн аркмис, и, наверное, эз вӧв сэтшӧм безболезненнӧй периодыс. Тані ёнджыка студентъяс отсасисны или уджалысь йӧзыс тоже сідз жӧ пырӧдчисны? Сійӧ акцияас пырӧдчӧны только от 18 лет, поэтому студентъяс и уджалысь йӧз приветствуйтчис, если ещё выйым машина, потому что коліс, допустим, и Красный Столнӧ ветлыны, ещё кытчӧкӧ. Поэтому ме чайта, мый даже уджалысьясыс вӧлісны унджыкӧсь. Да. Да, более ответственнӧя матыстчисны найӧ уджтӧрас. Мне кажется, найӧс ёнджыкасӧ, ну, сьӧлӧм дінаныс. Кыдзкӧ бурджыка кылісны тайӧ став дойсӧ. Тані миянлы нӧшта ӧти юалӧм, тайӧ жӧ то волонтёрство дорас жӧ кыдзкӧ йитчӧма. Пырӧдчан-ӧ Лиза Алертӧ и артмыліс эз аддзыны мортӧс? Ме тӧда, мый ті Лиза Алерткӧд тшӧтш уджалан. Ми вермам накӧд сотрудничайтны, но прям вот сідз ми найӧс ог курируйтӧ, на нуӧдӧны ассьыныс нырвизь. Поэтому именно миян центрысь сотрудникъяс эз участвуйтлыны сэтӧн и некодӧс ми эг аддзылӧй. Да. Но если ми кытчӧкӧ мӧдам найӧс привлекайтны, найӧ мунӧны пыр, ну, воча. Да. Сейчас ми ӧні неуна неыджыд реклама вылӧ коставлам, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. А ми водзӧ нуӧдам сёрни тайӧ сикт. Нӧшта тані то юалӧм воис: волонтёръяс, а коркӧ вӧліны тимуровичьяс. Найӧ ӧткодьӧсь? Ме чайта, мый да, мый ставыс-таки тимуровичьяс, но выйымӧсь тоже ведь разнӧй волонтёръяс. Миян выйым и там кодъяс унджык событийнӧй волонтёръяс, выйым кодъяслы кажитчӧ уджавны ветеранъяскӧд. Миян, допустим, выйым Всероссийское общественное движение «Волонтёры Победы», и Сыктывкарын тоже выйым муниципальный штаб, миян находитчӧ молодёжнӧй центрын. Вот, и тоже нуӧдсьӧ зэв ыджыд сэтшӧм удж, и там отсасям ветеранъяслы, поздравляем с праздниками, там кутшӧмкӧ акцияяс, георгиевские ленточка, вот ӧні сійӧ тоже стартуйтас. И Бессмертный полк, ми вот сопровождайтам Бессмертный полксӧ. Ачым коркӧ вӧлі волонтёр Победыӧн, поэтому сэтшӧм тоже зэв интересное направление. Да. А волонтёръясас эськӧ кыдзкӧ йӧзсӧ позьӧ велӧдны мортсӧ лоны волонтёрӧн? Или сійӧ тоже сійӧ пытшкӧсас мортыслӧн? Вообще, ме чайта, мый колӧ, мед пытшкад тэнад вӧлі сэтшӧм желание отсасьны, менсьым кӧдыръя юасьны, мый вылӧ вот тэ тайӧс бесплатно вӧчан. А ме ог тӧд, мый даже вочавидзны, потому что, ну, просто кӧсйыссьӧ вӧчны, и всё. Поэтому тэ сійӧс вӧчан. Ну вот, поэтому, наверное, но велӧдчыны тоже позьӧ. Выйым добро.ру, федеральная площадка, кытӧн позьӧ велӧдчыны. Там отсасьны в таком-то, таком-то, таком-то направлении. Поэтому и велӧдчыны позьӧ. Но ме чайта, мый каждӧй вермас лоны волонтёрӧн. А нёльӧд тіян сэтшӧм юкӧн эм, тшупӧд, да, сы йылысь неуна сёрнитыштам, тайӧ тіян тоже зэв сэтшӧм интереснӧй, колана, том йӧзлӧн программаяс да проектъяслӧн шӧрин. Мый тайӧ татшӧмыс, кутшӧм удж нуӧдӧ? Тані мед сэтшӧм основное направление — социальное проектирование. Ми, вот, уже миян мартын вӧліс, и вот ӧні тоже лоӧ. Мартын вӧліс, ми нуӧдім школа социального проектирования велӧдысьяслы. Велӧдысьясӧс велӧдім, но выйым сэтшӧм запрос, оз быдӧн ещё куж гижны проектъяс, подавайтны грант вылӧ, сэтӧн позьӧ ас инициативалы привлечь, ну, привлекайтны кутшӧмкӧ там сьӧм, неыджыд или ыджыд. Ну да. Вот, поэтому ми найӧс велӧдім, миян вӧліс тоже вот куим лунъя программа. Вот, и вот воскресеньесянь лоӧ миян ӧні ещё недельная смена школьникъяслы, то есть велӧдысьяссӧ велӧдім, ӧні велӧдам ещё школьникъяссӧ. Школьникъясӧс гижны грантъясӧ. А школьникъясӧс тоже гижны, ну, вот социальнӧй проектъяс. Мед найӧ пӧймитісны, мый тайӧ абу сьӧкыд. Мед сьӧкыд гижны первое предложениесӧ проектын. Потому что даже думайтан, мый, ой, миян вообще некутшӧм идея абу. На самом деле идея выйым. И сійӧс позьӧ гижны проектӧ, и сетны, и выиграйтны грант, и реализуйтны. Сідзи и позьӧ кутшӧмкӧ бур, доброе делояс вӧчны. Ну да. А кутшӧм ӧні эськӧ грантъяс медся сэтшӧм, рочӧн кӧ шуны, популярнӧйӧсь? Мый кутшӧм конкурсъяс? Да, конкурсъяс. Вот ӧні вот эштіс приём заявок всероссийский конкурс молодёжных проектов вылӧ. Выйым и президентские гранты, но сэн в основном участвуйтӧны некоммерческие организацияяс. Выйым и республиканскӧй миян конкурсъяс, выйым муниципальный конкурс грантов. То есть кытӧнкӧ участвуйтӧны физические лицаяс, кытӧнкӧ участвуйтӧны уже некоммерческие организацияяс. Да. Да. А ті асьныд кутшӧмкӧ грантъяс гижлінныд? Да, ме гижлі, ме вӧлі победителем всероссийского конкурса молодёжных проектов, миян вӧліс акция «Северный десант», тоже уже коркӧ эстӧн висьтавлі сы йылысь. Вот. Мый сэні вӧлі? Гашкӧ, казьтыштам. Да, конечно. Ми, студентъяс, чукӧртчӧны отрядъясӧ, ми готовитчам кутшӧмкӧ время, некымын тӧлысь, и сэсся мунам районъясӧ, то есть там кык, куим, нёль район, кытӧн отсасям местнӧй жительяслы, там ветеранъяс, пенсионеръяслы, уджалам школьникъяскӧд, сэні профориентация, мастер-классъяс, то есть интеллектуальнӧй играяс, и там командообразование тоже нуӧдам, ну, смотря мый школаыс тоже кӧсйӧ, ми так вотчӧ налы мунам. Вот, и концертнӧй программа ещё петкӧдлам, кодӧс вот готовитам, вот, подготовительный периодас. Вот, зэв сэтшӧм тоже акцияыс уже с 2017 года. зэв интереснӧ, и ӧні пыр на сыа мунӧ, поэтому зэв ёна там радейта сійӧс проектсӧ. Ӧні, конечно, уже мӧд руководитель, но всё же проектыс олӧ. Да, и вот благодаря этому проекту, вот мый ме вӧлі победителем, ме получиті путёвка, вот, ӧні от России — страны возможностей, больше, чем путешествие, и вот локті прям вот понедельникӧ путешествиеысь, вӧлі Питерын и Карелияын. Сэтчӧ ті ветлінныд шойччыны или уджавны? Ветлі, позьӧ висьтавны, шойччыны. Шойччыны, да. Да. А сёрнитны кӧ командировкаяс йылысь, тшӧкыда ветлан командировкаясӧ, тіян тайӧ уджыс ӧд, наверно, кыдзкӧ йитчӧма ветлӧмъяскӧд, да? Да, йитчӧма, миян ведь зэв уна форумнӧй кампания, то есть ми и висьталам молодёжьлы, там, подавайтӧ заявкаяснытӧ и Таврида, и Территория смыслов, то есть зэв уна там городъяс, кытӧн позьӧ получитны тоже, ну, выль кутшӧмкӧ аслыд тӧдӧмлунъяс, выль контактъяс. Сідзжӧ выйым сэтшӧм программа, молодёжная программа управленческого резерва федеральный «Голос поколения». Вот ме тоже колян воын подавайті заявка, арнас прӧйдиті, и вот миян нёль модуль, кытчӧ ме ветлыла, вот, миян вӧлі сентябрьын, декабрьын, вот ӧні тоже март вылас ме тоже ветлі, миян Нижний Новгородын медбӧрысьсӧ вӧліс. Ми тоже вот сэтӧн получайтам кутшӧмкӧ знанияяс, велӧдчам, выль связьяс, и благодаря вот таким контактам, грубо говоря, кыдз позьӧ висьтавны, вот тоже февраль вылын ветлі Красноярскӧ, потому что вот ёрт, код тоже велӧдчӧ «Голос поколения» вылын Красноярскысь, пригласитіс, и тоже вот на Красноярский экономический форум. Вот. Асьныд мыйкӧ сійӧ форумъясысь босьтанныд? Конечно, конечно, сэн быдлаын, и там «Территория смыслов», и ещӧ кутшӧмкӧ форум. Верман форум вылас и грант вылӧ подавайтны заявка. А тӧдӧмлунъяс, ну, зэв уна тӧдӧмлун, различные направления, смотря кутшӧм форум, мый вылӧ сыа направленный. Если волонтёрский, то там прокачивайтны по добровольчеству. Если там больше на проектирование, то по социальному проектированию. Смотря кутшӧм смена и смотря кутшӧм форум. Бӧръя кадас артмӧ вот тайӧ тіян сэтшӧм движениеыс, том йӧзыслӧн движениеыс всё-таки ёнмӧ, паськалӧ, и унджык йӧз пырӧдчӧны вот тіян сэтшӧм организацияяс, да, даже Россия, став Россия пасьтала. Да, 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 да. Потому что, ну, всё-таки ыджыд возможностьяс сетӧ вообще молодёжнӧй политикаын. Правда, оз ещӧ ставыс тӧдны сы йылысь или оз мӧдны тӧдны. Но ми вот старайтчам просвещайтны, рассказывайтны, вот, подписывайтчӧ миян группа «Молодёжный центр города Сыктывкара», сэн тоже ми пыр выкладывайтам самая актуальная информация, кытӧн позьӧ участвуйтны, мый позьӧ вӧчны, да. Сыктывкарса том войтырыс активнӧй, миян кутшӧм тані том йӧзыс ӧні? Вежсисны эз бӧръя вояснас? Наверно, ёна эз вежсьыны, пыр выйымӧсь йӧз, кодъяс активистъяс, кодъяс ӧзйӧны, там, молодёжнӧй политикаын ставлӧн ведь аслас кутшӧмкӧ интерес. Кодкӧлы интереснӧ мыйӧнкӧ мӧдӧн занимайтчыны, кодкӧ, гашкӧ, бизнесӧн занимайтчӧ, кодкӧ там ещӧ мыйӧнкӧ. Но выйым активистъяс выйымӧсь, и сыа бур, и найӧ продвигайтӧны вот тоже тайӧс деятельность. А ті асьныд вот уджаланныд тані, уна йӧзкӧд сёрнитанныд, ёна ветлыны колӧ. Он мудзӧй, оз олы сэтшӧм, дышӧдыс ставсӧ шыбитӧ? Ог, ог, он. Это менам, позьӧ висьтавны, менам хобби вуджис уджӧ, потому что вот ме университетын велӧдчи, занимайтчи тоже молодёжнӧй политикаӧн как общественник. Вот, и, наверно, вот проявиті ачымӧс кутшӧмкӧ активнӧя, и тайӧ вот ставыс вуджис уджӧ, и мен зэв интереснӧ, поэтому кор тэ хоббинад занимайтчан, тэ он мудз тавось, тавсьыс. Ну да. А нӧшта тіян эм ӧтик сэтшӧм юкӧн, да, тіян уджын Центр досуговых программ и мероприятий. Тайӧ ёнджыкасӧ, наверно, быдсяма пӧлас кутшӧмкӧ гажӧдчан мероприятиеяс, кыдз ме гӧгӧрвои, или абу? Центр досуговых программ и мероприятий, тані миян выйым пласт кудз медиа, то есть миян группаясӧ нуӧдны, медиапросвещение, то есть ми тані тоже велӧдам и велӧдысьяссӧ, и школьникъяссӧ, медым найӧ там правильно нуӧдісны группаяснысӧ, освещайтісны ассьыныс мероприятиенысӧ. Вот, миян выйымӧсь различнӧй клубъяс на базе центров, кодъяс тоже под центром досуговых программ, мероприятий, там клуб молодых семей, вот, клуб, медиацентр Кано, допустим, вот, Ивентер, вот, поэтому А кроме этого, ещё общегородские мероприятия, сійӧ кутшӧмкӧ форумная кампания, там, кутшӧмкӧ ораторское мастерство и прочее, вот, да, ставыс татӧн центрас. Тайӧ став программаяссӧ ті асьныд думыштанныд? Кыдзи тіян вот шуам, та клубъяссӧ чукӧртны мӧвпыс воис, кыдзи вот, кыдзи тіян тайӧ уджыс? Куимӧсь программаяс федеральнӧй, кодъяс вот локтӧны миянлы, и ми найӧс тоже нуӧдам, как бы, куимӧсь республиканскӧйяс, кодъясӧс ми тоже там видзӧдам, мый миянлы вот интересно, мый прям вот обязательно колӧ нуӧдны. И выйым миян асланым кутшӧмкӧ планъяс муниципальнӧй, кодӧс ми, и зэв уна тоже интереснӧй инициатива, кодъяс исходитӧны сотрудникъяс дорсянь. Вот, допустим, ми вот недавно возродитім КВН, нуӧдім школу КВН, вӧліс апрельын. А вообще майын, 14 мая, лоас лига КВН среди детских команд. Поэтому тані Да, уджыс уна тіян, да? Да. А ӧні миян вот сэтшӧм ыджыд пас локтӧ, да, 9 мая, ті дерт жӧ тайӧ гажас пырӧдчанныд, да, кутшӧмкӧ удж, наверно, ӧні дасьтанныд нин, лӧсьӧданныд, неуна, гашкӧ, дженьыдика вот висьтыштны тайӧ. Да, конечно, 9 мая, это миян сэтшӧм тоже дата, код дорӧ ми прям готовитчам. Эстӧн и Бессмертный полк миян «Волонтёры Победы» сопровождайтӧны. Тані и кутшӧмкӧ подарокъяс ветеранъяслы, и «Георгиевская ленточка» акция тоже ӧдйӧ лоӧ. Вот. И парадын участвуйтӧны юнармейцъяс миян. Поэтому уджыс уна и уджыс интереснӧй, дерт, и различнӧй акцияяс, литературнӧй конкурс. Поэтому, да, готовитчам. Ӧні ещӧ миян быттьӧкӧ сэтшӧм неуна ограничениеяссӧ слабмӧдыштісны, да, и лоӧ ставыс оз онлайн, да, а офлайн. И тайӧ быттьӧкӧ тіян всё-таки кутшӧмкӧ... Это вдох кутшӧмкӧ, да, но зэв уна мероприятие. Да, прям вот как будто бы каждая неделя пыр унджык и унджык мероприятие, асьным удивляйтчам, кудзи. Кудзи ми тайӧ вермам ставсӧ нуӧдны, да, справляйтчам, да. А вот аслыныд лично тайӧ сійӧ, вот тайӧ уджыс, татшӧм уджсӧ вӧчӧмыс, мый тіянлы сетӧ? Меным сетӧ вдохновение, меным сетӧ уна общение, кутшӧмкӧ контактъяс, то есть ми там общайтчам со всей Россией, обменивайтчам опытӧн, и меным просто зэв интереснӧ. Потому что ачым ещё молодёжь, и мый нуӧдан тайӧ уджсӧ. Поэтому, да, это зэв ыджыд развитие. Хотя и тэ уджалан, но тэ развивайтчан быд лун. Но, да. Сідзкӧ, тіян дорӧ позяс шыӧдчыны тіян шӧринӧ быдӧнлы, коді кӧсйӧ кутшӧмкӧ том йӧзкӧд нуӧдны кутшӧмкӧ. Конечно, ми зэв радӧсь, ми открытӧйӧсь, звонитӧ, волывлӧ. Да, обсудитам тіянлысь, допустим, проектъяснытӧ, да, отсалам там проектсӧ гижны, сетны грант вылӧ. Поэтому ми вот готовӧсь. Восьсаӧсь, да? Да. А тайӧ сійӧ зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ, аддзинныд кад, а тіянлы сиа водзӧ сӧвмыны, развивайтчыны, тӧдмасьны унджык йӧзкӧд, чукӧртны, пырӧдны асланыд котырӧ унджык йӧзӧс. Зэв ыджыд аттьӧ. Аттьӧ тіянлы. А казьтышта, эфирын вӧлі Таисия Рочева, Сыктывкарса том йӧзлӧн шӧринӧн веськӧдлысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтасны Екатерина Макарова да Анжелика Елфимова, кутам сёрнитны коми шмонь йылысь. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.